Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sekalian. Kali ini saya akan memvideo kegiatan mandi pagi burung cocokan saya, di mana burung cocokan ini udah saya pelihara selama kurang lebih 5 tahun. Oke, tanpa berpanjang kata, mari kita nikmati videonya. Ayo. Sekian dulu untuk video kali ini, semoga menghibur, dan jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan terus ikuti update video-video saya selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.